Ni sa bula vinaka, ni sa bula vinaka na wekada, o ni sarasara tiko mai na dua tale na yakavi ni Dredre Ga Mo Cegu. Ena yakavi vinaka nikua, da vakavinavinaka tale tiko vakalevu na veitokoni vinaka ni bisikete kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Yakavi tiko ni siga Moniti nikua. Io. Ka 26 ni siga, sa toso totolo sara tiko na siga. Donu. Sa macawa oqo sa iotioti tale tiko ga ni macawa ena loma ni vula oqo o June, ni bera ni da na kidavaka yani e dua tale na vula vou. Dina sara, na vakabula vei kemuni ke sara na draiva, marama tina kei na vakabula tale tiko ni vakayakavi, vei kemuni na noda ni veitokoni, kila, levu ira mai, era dau tukuna mai tai, io, levu ira mai vanua tani, era dau vakamuria sara vakawasoma na Dredre Ga Mo Cegu. Na vanua levu Australia, New Zealand, dau bula vinaka vei ira na wekada era gole tu na NEC, na vanua ni veiqaravi, na vanua levu America, United Kingdom, kei na veivanua duidui eso ni veitokani voli mai kina. Ia, sa levu sara, sa na sega ni cavuti yadudua tiko na yacamuni, sa na cavuti tu ga na vanua o ni sema tiko mai kina, mai American Samoa, dou bula vinaka, mai Nuku'alofa, mai Toga, dou bula vinaka mai Gisborne, right, mai New Zealand, bula vinaka Lipe Wainibuli, kei ratou kece sara na nomu squad, dou veisemati tiko qori mai Gisborne, mai New Zealand. Na veiobalabalava vulavula. Ni bula vinaka tale ga mai Canada, mai America, mai England, mai Japani, na veimatanitu vaka-Asia, io, ena tokoloa e loma kei vuravura. Na vuravura levu oqo, io, da vakavinavinaka ni dua na ka lailai ga vaqo na mona livaliva sa semati keda. Kemuni tu ga mai vanua e veiyasai vuravura o ni sarasara tiko mai kina qori, o ni saravi keirau sara tiko yani ena loma ni studio ni VTFM ena Dredre Ga Mo Cegu. Na veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Ia, o sara qito ena bogi ni Siga Vakarauwai? Au sara qito tu ena Siga Vakarauwai. Na lala keitou sara qito tu keitou le dua, rua, tolu, le va ga. Na le va qo, rau le rua rau Crusaders. Right. Keirau le rua, keirau totaka tiko na timi ni Chiefs. Ia sa koya ga ya. Timi ni Crusaders, sa timi ga me kaseti. Ia au raica mada ga na, au sega ni sarava tale na qito qori, au yaco ga mai na mataka ni Vakarauwai, Siga Tabu. Au sa taroga, io, cei qai qaqa, au vinakata meu kila, e. Baleta au vinakata tale tu ga me qaqa na matatimi ni Chiefs. Ia, a tukuni dua na qito vinaka. Qito vinaka sara ga, e veiraurau vinaka na nodrau kaukauwa, ia, sa koya ga ya. Na timi ni Crusaders, ratou sa matai vakavinaka tale ga na vakayagataka na gauna, e. Dua na gauna, sa liu toka na timi ni Chiefs, sa vakavinaka sara tiko ni mai cava na qito, qai ratou tabaka tale e dua tale na score. Lai cava toka na qito ya, cava toka na dua na delana cecere na timi ni Crusaders, nodratou mai rawata na qaqa ena Super Rugby Final ena 25 kei 20. Veivolekati sara na kai. Au vakabauta ni dua na iloloma vinaka eratou solia na cauravou ni matatimi ni Crusaders vua na nodratou dauniveivakatavulici qo me mai talaci tiko ena dua na delana cecere ni sa na vakarau na vakanamata ena yabaki vou me sa lai coach ena matatimi ni All Blacks. Qo na nona stats na turaga qo, Scott Robertson. O koya na gauna a taura kina, Dems, gauna a taura kina o koya na timi ni Crusaders. Io. Ena 117 na qito a qito kina Crusaders. Right. E a rawata vaka-98 kina o koya na qaqa. Ia. Na qito kece a qito kina Crusaders, coach tu kina o Scott Robertson, 117 games. A qaqa vaka-98, a druka vaka-17, a draw vakarua, ka rawata o koya vei Crusaders e vitu vakadua na icocovi ena gauna a coach tu kina oqo ni timi ni Crusaders ena Super Rugby. Dua tale ga na isausau vou me vakarau o koya mai na gauna e tara kina na matatimi ni Crusaders ena yabaki 2017. E se bera vakadua ni bau druka na matatimi ni Crusaders ena final. Rara cava ga e qito kina ena final. Ni Super Rugby. Ni Super Rugby. Io, Scott Robertson, turaga kei na marama, sa oti sara tu ga qo na Super Rugby, ni oti qo na World Cup, o koya sa na taura na timi levu sara ga ni All Blacks. Sa mai digitaki oti kina o koya ena itutu vaka head coach ni timi ni All Blacks, ni oti sara ga na qito levu ni Rugby World Cup ka na vakayacori tiko mai Varanise. Da yakavi tale ga nikua, da vakamoce tale tiko ga vei ira na noda ovisa. Io. Era lewe 24 na noda ovisa era gole tiko ena igolegole vakacakacaka ki Sudan ena loma ni vica na siga oqo. Isa. Era sa talaci mai vua na noda komisina, sa dua na vosa ni vakadre vei ira, vaka tale ga kina na tabana ni mataivalu, ena ka era na laki namaka na noda ovisa ena nodra tiko voli mai Sudan vakacakacaka. Sa vakamoce tu yani vei kemuni kece sara na noda ovisa, 24, o ni sa na vakarau biuti Viti tiko ena ilakolako vakacakacaka ki Sudan. Sa vakadreti tiko vei ira na ka bibi na vuvale. Donu vinaka. Sa tiko mai na tai ni vuravura ya, na veitaratara mai vata kei na nomuni vuvale e Viti. Me kakua ni cegu veisiga, me ia tiko na veitaratara mai vata kei ira na nomuni vuvale. Baleta ya na foundation taucoko sara vei keda. Io. Ni sa set ga na vuvale, ena set na nomu lai veiqaravi e vanua ni cakacaka, set na vuvale, ena lai set na vanua ni vuli o na lai vakaitavi kina, na area cava ga ni bula iko na vakaitavi kina. Ni sa set ga na platform ena nomu vuvale, ena set na veika taucoko sara. Sa vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi vinaka nikua vei kemuni na sa suku tiko qori na job, o ni vodo tiko na basi, na minibus kei na taxi, o sa qai tiko i vale. Io. Vakanuinui vinaka ena iqaiqai lesu ki vale ni suka na cakacaka ena yakavi vinaka nikua. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete kana vinaka. Bakers Fresh. Breakfast crackers. Donu.